Bueno, aquí estoy yo intentando adivinar si tengo uno o dos fusibles. Y bueno, lo primero que vamos a hacer es sacar la tapa de la batería. Y en esta parte de aquí hay una placa, ¿vale? Que tendremos que retirar para poder ver los fusibles, ¿vale? Tendremos que hacer unos cortes aquí en los plásticos con el cúter, ¿vale? Y bueno, sacar la placa. Entonces, bueno, no hagáis lo que veis en el vídeo, ¿vale? Porque ya os voy a enseñar luego lo que me pasó. Esto de tirar directamente de la placa no lo hagáis porque os cargáis el cable que va a una sonda de temperatura, ¿vale? Y bueno, lo que sí podéis ver que ya he retirado la placa, ¿vale? Previamente me he cargado los cables. Supongo que por eso está el LED dándole en color rojo. Como podemos observar, tenemos dos fusibles, pero aquí en el fondo se ven los dos cables cortados a raíz. Entonces, bueno, pues aquí ya estoy alargando los cables que vienen de la sonda, ¿vale? Conectándolo un trocito a cada cable para poder llegar otra vez a soldar donde la placa. Para los que no sepan soldar, bueno, lo que se hace es estañar un poco las puntas, ¿vale? Y luego ya se unen el uno el otro con el soldador. Así a pulso es un poco difícil, pero bueno. Para que quede un poco más curioso, lo que hacemos es poner un par de tubitos termorretráctiles. Bueno, pues ya podemos soldar en la placa el trozo que he añadido, que son estos dos cables azules. Yo creo que se está riendo de mí, porque ya veis. Y aquí ya terminamos conectando la masa otra vez, porque previamente la desenchufé para que no diera problemas. Y nada, tendréis que volver a poner la batería dentro, la plaquita y volver a cerrar los 20 tornillos que hay, no sé cuántos hay. Pues nada, un saludo y espero que no tengáis este problema.